Ena mataka vinaka edaidai, ka vakavinavinakataki vakalevu sara na nodra gauna, nodra vakaiotaka me ra bau mai talanoa tale tu ga vata vei keda. Rawa tale tu ga na veivakauqeti ena cavuikalawa ni lakolako oqo na siga vinaka nikua, e. Da na vakabula sara tale ga vei ira, ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Naka, ni vakamacalataki kemuni mada. Bula vinaka, na yacaqu o Lusiana Levu Navosaki. Naka. Au gone yalewa ni marama ni Vanuabalavu, Levukana, Vanuabalavu, Lau. Au vasu i Tabia, Savusavu. O, sa dina. Na vakalevu sara, Lusiana, ena siga vinaka edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu ga na sala ni kakaburaki ena Viti FM, e. Lusiana, vei kemuni na veiwekani, e sa qai tauyavutaka, tauyavutaka tiko dua na bisinisi lailai toka ga ena gauna oqo. Lusi, ni vakamacalataka mada. Vinaka. Na noqu, e rua tiko noqu bisinisi na gauna oqo, sa cicivaka tiko. Dua na Island Delight Bakery. Ya noqu ka bisinisi ni vavavi. Vata kei na Hibiscus Haven resale. Ya na noqu ka ni volitaki second hand clothes, vata kei na tie dye. Sa dina. Qo na isulu, e? Io. Matata vinaka na kena ya ena siga vinaka edaidai, na nodaru iwase ni gauna ni irogo mai na veiyasana ena Viti FM. Lusi, talanoataka mada na kena tauyavu na nomuni sasaga qo. Qo na sasaga qo, ni o yau au a lako curuma mai dua na gauna dredre. Naka. Au a vakawati, au sa veibiu. Naka. Na gauna qo, e va na luvequ e tiko vata kei au. Naka. E rua rau tiko mai vei tamadrau. Au sa qai vakasamataka kevaka au cakacaka, au a cakacaka tu. Kevaka au cakacaka, ena sega ni ratou na gone tiko vata kei au, kevaka au na vakarogo e dua na house girl, ena meu na sauma tale. Au sa qai vakayagataka ga na noqu taledi. Naka. Noqu taledi au vakayagataka meu rawa ilavo kina. Dua vei rau ga na qo na vavavi, na bisinisi ni vavavi coi ni ti. Koya. Qo e dua na ka au taleitaka, au taleitaka na vavavi kei na vasaga. Kena ikarua qo na kesakesa. Koya. Au sa qai raica ni kevaka au cakava na bisinisi qo, o yau lewai au ga. A gauna, au sega ni tukuna meu lewai au meu abuse-taka na noqu gauna. Ia na noqu cakacakataki au, meu balance-taki au na noqu, na vuli me lako ga, kau na gone vuli, drop i vale. Ia na vanua au sa raica kevaka au vinaka cake meu cicivaka ga noqu bisinisi. Mai na noqu meu lako meu lai cakacaka. Ni lewai na nomuni gauna, e? Io. Na vakalevu sara, Lusia, vei kemuni na veiwekani dau vo tiko me yacova na gauna qo, Lusia, ni sa yabaki vica qo? Au sa yabaki 38. 38 sara ga na vula qo, na vula o June. Oi. Oi, se vo levu na gauna, e? Ia vei kemuni na veiwekani veibolei toka na kena ya. Lusia, na gauna qo se tiko voli ga ka sa qaravi iratou voli na nona isolisoli. E ono, e? E ono, e va e tiko va e yasana, e rua rau tiko mai vei iratou, vei nodratou tata. Ena siga vinaka nidai. Lusia, na cava e vakauqeti iko mai kina qo? Mo, sa vinaka cake mo sa cicivaka ga qo, baleta ni sa tu rawa tu vei au na taledi ka vaka sara tale ga kina vakacava o ratou na gone. Ratou veivuke sara tale ga mai kina ena vuku ni nomu qarava. Ni qo e cakacaka bibi. Vakauasivi, so na veitikina lalai eratou dua vata kei na gone. O ratou na gone tiko vata kei au. Noqu ulumatua e tiko ena, e board tiko na FNU Nasinu. Ko ratou tiko vata kei au i vale, kalasi tolu, noqu gone yalewa. O rau na drua, rau qai kalasi dua. Na bisinisi qo au cakava sara tu ga vakai au. Sa dina. Noqu qo ni macawa rua sa oti au tu mai na Rock Market USP. Ko dau tukuna tu, struggle is real, e? E, dina sara. Sa hustle tu ga. Dina sara. Na nomu yadra, dina na yadra sivia. Io, ni tiko na nomu cava, na nomu tatadra, e? Mo rawata, iko na, o na vosota na dredre. Dina sara. But nothing comes easy. Kevaka iko vinakata e dua na ka, iko na cakacakataki iko, na vosota na yadra sivia, na wawale. Gauna qo ni e motivate-taki au tiko ni tiko ratou na gone. Dina sara. Matata vinaka. Io, sa dau balance-taka tiko na noqu, ni dau lako mai meu mai cakava noqu orders na ka vaya. Au sa dau arrange-taka na taxi. Baleta me drop taki iratou, pick na yakavi. Me kakua ni cala na gauna ni lako i vuli kei na pick up na yakavi. Dou raica me kila, me qaravi vinaka tiko ratou na gone. Na vakalevu sara, Meli, vei kemuni na dovo tiko mai, veivakauqeti toka na kena ya. Ena yaco me na lai turu na wainimata ni da vakasamataka, ia ena vaka ya na ilakolako. Na cabeta na kena ulunivanua na bunoca. Vaka sara tale ga kina na lai turu na wainimata. So na gauna sa via lai viritaka. E sega. Ni o na toso tiko na qai lai raica, sarava kina na kena kalougata. Tekivu vaka na kena tekivu na nomu caka coi ni ti. Oda ga se era, e vakaivei na nomu cicivaka? Tekivu au sa dau lako tiko, volivolitaki tiko, au dau lako tiko vei iratou na Crisis Center. Au lako tale vei iratou na ka ni Bula Outsourcing. Au dau lai volitaki coi ni ti tiko i kea. Gauna qo au sa cakava tiko na noqu page on Facebook. Naka. Sa tiko tale ga na noqu business card. Naka. Iko sa rawa ni, you can pay through M-PAiSA, QR. Au sa cakava tiko na noqu ka vei kemuni na via order mai. Sa tiko ga qo na noqu business card vei na Island Delight Bakery. Kei na Hibiscus Haven, na vei na ka ni volitaki sulu. Na vakalevu sara ni vakaraitaka tale tu ga na kesakesa, na masi qo se na isulu? Na isulu. O. Na tie-dye, e? Na t-shirts, vata kei na sarong, na sulu vatoga. Sulu vatoga. Io. Koya ka dau viavia mamare toka na. Io, ko na ka ni, io. Na sarong, e? Matata vinaka na kena. Volitaki tu ga mai vale? Io, sa volitaki tu ga mai vale. Ni qai via taratara mai vei na noqu naba ga ni talevoni. Naka. Vata kei na noqu page. Koya. Facebook page, io. Sa toka tale ga kina nomuni naba, e? Io. Dua na gaunisala rawa ni. Vakacava na soqo levu? Soqo levu, keke ni vakamau, keke ni siga ni sucu? Io. Au cakava tale tu ga na keke ni siga ni sucu. Qo meu na lako qo, oti ga qo meu cici vale, meu lai cream taka e dua na keke. Naka. Keke ni siga ni sucu, dua na gone yalewa yabaki 3. Io. Sa dina. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vo tiko mai na siga vinaka edaidai, da raica toka i kea ni ilakolako qo e sega ni rawarawa. Ka vakabibi o kedaru ga nodaru vakanananu me donu. Baleta o keda dui yadua tale, e dui soli taucoko tu vei keda na noda taledi, e? Vakayagataka vinaka. Vakabibi e levu draki ni bula daru dau lako curuma nikua, sa sega ni tu vata e liu. Vakauasivi na draki ni bula sa ciciva mai qo o marama Tovata ena siga vinaka edaidai. Levu ra sa qaravi vakatabakidua toka ga na gone. Kena ibalebale levu na taledi vinaka rawa ni daru sasaga kina me rawa ni toso tiko ga na nodatou bula vakaveitinani se vakaveitamani beka, e? Meli, ni solia mada, ni talanoa mada vei ira na rairai era lako curuma tale tu ga na bula qori, na vuku ni sega ni kena icavacava ya. E rawa ni ra na toso tiko ga, e? Vakayaloqaqataki ira mada ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu. O yau yabaki 18, e, na noqu bula vakawati. Au sa raica niu sega ni, na noqu biubiu mai qo sega ni yalolailai kina. Vei keda na marama, iko nanuma ni sa ya na yalayala, that's the end of the world, no. Na Kalou e buli iko tu, e tiko tale ga na nomu taledi, e. Naka. Kua ni yalolailai vakadua. Vakararavitaka na bula vua na Kalou. Naka. O koya na tukuna tiko na Same. Vakarogotaka vua na nomu sala kece ga, o koya na vakadonutaka na nomu lakolako. Ka kece iko tukuna vei koya. Naka. Nomu vakanananu, ka kece ko kila. Naka. Ni o tukuna kece vei koya na lomamu, na ka iko sega ni tadra. Io, mada ga au sega ni tadra. Naka. Au sega ni tadra ni na dua noqu bisinisi vaqo. Iko sa biuta kina nomu vakasama kei na yalomu. Tukuna vua na Kalou, ko na vakarautaka na gaunisala. Dou tale tu ga, kakua ni beca e dua, e? Naka. Na Kalou e buli iko, you are unique. Dina sara. Kua ni beca ni ko sega ni vuli vinaka, se ko sega ni rawa ka vinaka. Na Kalou e buli iko tu, you are special. Na mada ga na Sunday qo e caka kina na Garden City. Na market day raka i Garden City. Au gole, au lai sotavi koya na marama koya e organise taka tiko na Na market day kea. Me keitou lai veitalanoataka na ka koya na cava au na vakarautaka yani. Bete me kua ni levu tu na ka, me qai tautauvata kece tiko na ka keimami vakarautaka. Sa qai tukuna vei koya, okay, what kind of pastry do you, like, o cakava? Tukuna sara koya, because one lady here, she's selling custard pie and pineapple. Oti au sa qai vakaraitaka vei koya na ka au vavia, e. Koya sa qai vaqo koya, au sa qai raica vakadua na ka qo. Na pie au cakava, e. Au check-a sa koya, what's this? Au koya sa qo, that's cinnamon roll. O koya, this, ka koya ni dua e volitaka tiko i ke, but e sini vaka na ka au cakava, e. Vei keda na marama, ko vodo ni beca na nomu taledi. Kua ni beci iko, e? Kua ni beci iko. Dina sara. Na, au dau, ka kece au dau cakava, au dau masulaka. Kakua ni beca na masu lailai ya. Naka. Au dau kaya vei iratou na luvequ, na Kalou e tiko ga kei iko. Naka. Dina sara. Ka kece iko cakava, iko tukuna vei koya. He is ready to listen, e? Ko vinaka tale ga iko mo tukuna vei koya. Ia, ya na ka au rawa ni veibolei kina vei keda na marama. Sega ni cavacava ni bula mo sa tao tu na bula ni vakawati, iko nanuma iko, au sa na biuti watiqu, e sega ni dua tale na ka au cakava. Ia. Se ko mo lesu i vale, iko na lai kuri ni colacola i vale. Qori. Kalou e buli iko e rua na ligamu, rua na yavamu. Qori. Iko rawa ni cakava na ka. Kevaka iko rawa ni talitali, se iko cava ga iko rawa ni cakava. Se o rawa ni lai vakamakete. Na makete. Kakua ni madua. Bete kevaka iko maduataki ira, o ira na sega ni vakani iko. Sega tale ni veivuke. Sega ni dua na vukei iko. Iko ga cakacakataki iko. Keda na maduataka, na lako i kea, lai volivolitaki tiko i kea, ira tamata era na raici au, sega. Au dau tukuna tu na bisinisi qo na kakana, e? Io, iko rawa ni misitaka na vuli sulu, iko rawa ni misitaka na cava, na ka qo na sega ni rawa ni misitaka vakadua na kakana. Na kana, dina sara. Io, mada ga na imatai ni siga au lako kina na Rock Market USP, au sa qai lai experience taka na bula ni volivolitaki. Io. Au sa qai lako i kea, a qai tukuna vei au noqu friend ni noqu cousin ko e veivosaki tiko kea. Kemudrau imatai ga ni siga mokuta, cakava sara ga vinaka na ka iko cakava, ko volitaka. Baleta na ikarua ni siga na customer sa lako ga mai. Dina sara. Vaka sara ga ya. Era na lesu mai. Imatai ga ni siga na noqu, au cakava ga e tolu na pie. Tolu na tray pie, dua ga na yogurt, dua na custard, dua na pineapple. Qai karua ni siga, qai ia keirau ia kele ga yani me qai set up, sa ra wawa sara tu ga i kea. Qai imatai ni siga ni ra staff sara ga USP ra volivoli vei keirau. Nodratou yaco ga yani, a volivoli nodratou HR. Koya kauta ga yani na, koya 10 na dola, e lima na tikina na pie koya e volia. Nona yaco ga yani sa lai talanoa, sa lai wasea i kea, ra kani o Josh, ra lako sara ga mai, ra sa lako ga mai na neirau teveli. Ia na ka iko rawa ni cakava, e. Cakava na ka solia kina mo dina kece. Baleta kevaka iko cakava ena dela ga ni me rawa ga na ilavo, ena sega ni caka vakavinaka. Cakava na ka, cakava me na lomamu taucoko, e. Io, na taledi qo na ka sara ga au dau taleitaka. O ratou na luvequ, o ratou kila ga o na e sarava tu ga e dua ga na ka. Na yaloyalo ga ni vasaga. Baleta ya na ka au taleitaka. Vinaka, matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani, veibolei toka Lucy ena siga vinaka edaidai, vei kemuni kece sara tale ga na itubutubu dau ni veisusu, bau sara tale ga kina sa sega tiko beka na cakacaka, e tiko vei iko na taledi. Dua na tikina bibi vakaraitaka toka o ira, rua toka na ligamu, rua na yavamu. Kena ibalebale na kaukauwa sa tiko vei iko. E tiko tale ga vei iko na taledi. Masuta ga. Masuta qai o na rawa ni o na raica kina, cakacakataka. Solia kina na nomu igu, na dina sa rui bibi. Solia vakataucoko kina. Baleta ena lesuvi tale mai. Ni sega ni kau boi vinaka, iko vakayagataka ya ena nomu solia kina na nomu dina, e? Ia vei kemuni na veiwekani. Lucy, vinaka vakalevu sara na nomuni gauna vinaka. Na siga vinaka edaidai sa tu na vakanuinui vei kemuni na veiwekani, ni vinakata mo ni na order na keke, vaka tale ga kina na pie, na coi ni ti, ni soqo, se o nanuma na siga ni sucu, se na keke ni vakamau, Lusiana Vosaki, na Island Delights. Iko rawa ni na sema na Facebook page na Viti FM. Tabaka ga kina Island Delights, like-taka, qai rawa ni o raica kina na kena oya. Sega wale ga ni o koya, sulu vakatoga e kesava o koya. Ka vaka sara tale ga kina na kesakesa e kila vinaka sara tale tu ga o Lucy ena siga vinaka edaidai. Vakacegu vinaka marama Tovata, vinaka vakalevu na nomuni veivakauqeti na gauna vinaka oqo. Vei kemuni tale ga na dau vata tiko mai vanua tani ena noda vanua, dau bibi ni o keda dau solesolevaki. Ni gadreva mo ni na rawa sara tale ga ni na tosoya cake oya, rawa tale ga ni o ni na order me baleti ira na wekamuni era tiko ena noda vanua ena vuku ni taledi vinaka nei Lusiana Vosaki, ka rawa ni na sema ena Facebook ena Island Delights, sema tale tiko ga mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Vakacegu vinaka marama Tovata.